El gallo ya no cantaba en las tierras de Warner. No desde que Frank dejó que las gallinas se volvieran salvajes unos años atrás. La puerta del gallinero colgaba suelta en una bisagra rota. Aquí afuera el sol era el único reloj que importaba, y salía elevándose entre los álamos lento y dorado, quitando la escarcha de los postes de la cerca como una mano gentil. El cielo llevaba un calor pálido, como una mujer que intenta olvidar el dolor demasiado pronto en la estación. Era principios de verano, pero Frank aún salía por la puerta del porche con su vieja chaqueta de lona, las botas arrastrando el silencio detrás de él. La tierra se extendía amplia y vacía. 600 acres de pradera y pasto, el viento zumbando solitario. Era el tipo de lugar que tragaba el sonido, incluso los gritos de un hombre herido. Frank Warner ya no hacía mucho ruido, ni siquiera para sí mismo. Se movía como un hombre castigado por el silencio y que había hecho las paces con él. Cada movimiento era deliberado, lento. Alimentaba a los caballos, rastrillaba las cenizas de la estufa, se servía café de una cafetera amarga mucho antes de que los granos lo fueran. Dentro de la cabaña la mesa estaba puesta para uno, siempre lo había estado, un tenedor, un plato de hojalata y junto a él una Biblia sin abrir desde sus 30 años. El polvo se aferraba a sus bordes como vergüenza. Sus comidas eran simples. Frijoles, tostadas medio quemadas y huevos, y las gallinas estaban de buen humor. Nunca decía gracia en voz alta, solo inclinaba la cabeza un instante, ojos huecos por la costumbre, y comía en el silencio de una casa donde la risa nunca había echado raíces. 17 años sin tocar a una mujer. Ese tipo de cosas se asienta en los huesos de un hombre como congelación. Silencioso, frío e irreversible. No era un mal hombre. No cruel, no deshonesto, solo olvidado. Y tal vez eso dolía más. El pueblo lo había conocido una vez. Frank el Toro, solían decir. Había sido de hombros anchos y ojos salvajes, el tipo de hombre al que las mujeres se desafiaban a mirar demasiado tiempo. Pero eso fue antes de que la hija del predicador huyera con su hermano. Antes de que Frank dejara de ir a la capilla, antes de que aprendiera a dormir en la habitación lejana para no captar el eco de un nombre en las paredes. Tenía 37 ahora, un gigante en un mundo que seguía encogiéndose. Y estaba contento, en su mayor parte, de estar solo, hasta que llegó el golpe. Fue suave, casi una pregunta. Frank se congeló en el acto de secar una sartén, el agua aún goteando de sus muñecas. Nadie venía tan lejos sin necesitar algo o buscar problemas. Salió al porche despacio, secándose las manos en el delantal que nunca usaba cuando alguien miraba. El sol temprano se rompía a su alrededor en cintas delgadas, rozando el polvo que flotaba como memoria. 3 chicas estaban en su puerta. No chicas exactamente, mujeres, pero aún cargando el aspecto de juventud agitada por el viento. Colonias por sus abrigos y los zapatos duros que no les quedaban bien. Polvo en los bajos, hambre en los ojos, pero no del tipo que él temía. No mendigaban, solo esperaban. La más alta, cabello recogido con un pañuelo rojo desvaído, dio un paso adelante. Señor, dijo, voz firme a pesar del temblor en la garganta. Oímos que podría tener vacas. Frank no respondió. Solo las estudió como un hombre que ha olvidado las palabras correctas. No pedimos limosna, dijo la del medio, ojos agudos y más delgada que las otras. Solo leche. Trabajaremos por ella. La más joven, apenas mayor de 18, extendió un balde vacío. Sonrió. Fue una sonrisa suave, nerviosa y amable. Le recordó a Frank a un cervatillo que aún no había aprendido el miedo. Él miró de las manos de la chica al balde, luego de vuelta a la alta que no había bajado la mirada. Tengo vacas, dijo, voz baja por el desuso. No se ordeñan solas. No fue un sí, pero tampoco un no. Lo siguieron por el patio en silencio. El viento había arreciado, curvando la hierba de verano en olas que brillaban como espejismo. Pájaros revoloteaban entre los álamos, asustadizos por las voces raras. Dentro del granero era más fresco, olía a heno, sudor y madera vieja.
El polvo flotaba en los rayos de sol que cortaban las rendijas. Una ternera balaba suavemente en la esquina. Frank le tendió el balde a la alta, Rachel, sabría después, y señaló a la vaca más grande. Se llama Fern, murmuró. Patea si la apresuras. Se pusieron a trabajar como si lo hubieran hecho antes. Rachel se arremangó, revelando antebrazos fuertes y manos endurecidas por más que coser. La hermana del medio, Miriam, más tarde seguía mirando alrededor del granero como midiendo secretos. Y la más joven, Nettie, se agachó a acariciar a la ternera antes de traer paja sin que se lo pidieran. Frank se quedó en las sombras, brazos cruzados, observando, no con sospecha, sino con la maravilla de un hombre que no había visto gentileza en mucho tiempo. No vienen muchos por aquí, dijo después de un rato. Sobre todo a la pared. Nos gusta lo tranquilo. Respondió Rachel sin levantar la vista. El pueblo ha estado ruidoso. No preguntó qué quería decir. No hacía falta. Conocía el ruido del chisme. El aguijón de las medias verdades gritadas desde los porches como escritura sagrada. Eran el tipo de mujeres de las que el pueblo gustaba susurrar. Sin hombres con ellas, sin hijos, solo 3 hermanas tallando una vida donde no las querían. La mayoría no viene tan lejos, dijo, voz más baja ahora. Miriam levantó la vista con brusquedad. La mayoría no recibe compañía. Frank no retrocedió. No dijo, yo sí. Rachel se enderezó y estiró la espalda, secándose la frente. Su mirada se posó en la cicatriz del brazo de Frank, una marca furiosa que corría del codo a la muñeca, vieja y mal curada. Esa quemadura, dijo suavemente. ¿Alguien te dejó o te salvó? El granero se quedó quieto. Incluso la ternera dejó de moverse inquieta. Frank la miró un largo momento, no enfadado, solo vacío. Luego se volvió sin responder y caminó al fondo del granero donde estaban las herramientas. Sus pasos eran pesados, botas hundiéndose en la paja como remordimiento. Las hermanas intercambiaron miradas. Miriam alzó una ceja. Nettie abrazó el balde cerca. No hablaron de ello. No entonces. Más tarde, cuando el sol bajó y las sombras se alargaron sobre el patio, Frank sacó 3 tazas de hojalata con leche. Las entregó con un asentimiento silencioso. Sus manos temblaron ligeramente, no por edad, sino por la simple conmoción de ofrecer algo que no era trabajo ni advertencia. Rachel tomó la suya con gentileza. ¿Alguna vez comes con compañía? Frank miró hacia la pradera, al viento bailando en el trigo junto al granero que había construido con manos que habían olvidado cómo sostener. No, dijo. No en 17 años. Las 3 se sentaron en los escalones de todos modos, compartiendo pan de su morral, leche aún tibia en las tazas. La luz del atardecer volvió sus rostros bronce, sus sombras largas y extrañas. Frank no se sentó con ellas, pero se quedó en la puerta, observando, escuchando. Algo cambió esa noche. Algo más callado que el perdón, pero igual de peligroso. Llegó no con truenos, sino con 3 chicas colonas sentadas en los escalones de un extraño, riendo de cosas que aún no habían perdido. Y mientras el sol caía detrás de las colinas y el viento se enroscaba suave contra las paredes, Rachel June levantó la vista una vez más y dijo: Volveremos por la mañana, si nos aceptas. Frank no respondió, pero tampoco cerró la puerta. Cuando la mañana se desplegó sobre Warner, las chicas ya habían regresado, botas húmedas de rocío, risa callada por la inmensidad del cielo. No llevaban cestas, ni hombres detrás, solo la callada resolución de mujeres que habían aprendido a no esperar permiso. Frank ya estaba en el granero, mano en el flanco de Fern, escuchando la suave respiración de la vaca. Las oyó antes de verlas, como una cosa salvaje oye las hojas doblarse antes de la tormenta. Sus hombros se tensaron, no por ira, sino por ese viejo dolor de haber sido dejado una vez. Aún así, cuando la puerta crujió y la voz de Rachel flotó con la luz. Buenos días, señor Warner, no retrocedió, solo asintió una vez, luego volvió al trabajo de cuidar bestias que no hacían preguntas. El granero,
oscuro y cálido de aliento, olía a paja húmeda, madera vieja y sal. Las vigas sostenían el polvo de 10.000 mañanas. Fern se movió cuando Rachel se acercó, sus manos tranquilas rozando el costado de la vaca como una nana. Frank observaba desde detrás de un poste, brazos cruzados, botas silenciosas en la paja. Miriam pateó un balde y murmuró: mejor que no patee. Mis costillas aún están magulladas de la última. Esa fue una cabra, y le estabas gritando, respondió Nettie suavemente, arrodillándose junto al comedero. Solo defendía su honor. Miriam rió, un ronquido bajo suavizado por el sueño y el sarcasmo. Si los animales tuvieran honor, las vacas no se lamerían la nariz. Frank sintió que la esquina de su boca se movía, un músculo que se agitó. No sonrió, no del todo, pero algo dentro de él se inclinó hacia el calor. Rachel no rió. Mantuvo los ojos en Fern, manos seguras. Habló sin mirarlo. ¿Está bien si ayudamos otra vez? Trajimos nuestros propios trapos. Frank se apoyó en el poste del establo, asintiendo. Les gustan las manos gentiles. Ella lo miró. Entonces también a la gente. Eso quedó entre ellos como polvo en un rayo de sol. Frank cambió el peso, pero no dijo nada. La mañana pasó en labor callada. Cepillaron pelajes, limpiaron establos, susurraron a los caballos. La más joven, Nettie, cantaba bajito. Algo suave y sin palabras, solo tarareos que se enroscaban como humo alrededor de las vigas. Frank se encontró trabajando más despacio, los oídos atentos a esa pequeña melodía sin palabras. No había habido música en el granero desde que murió su madre. Al mediodía se sentaron en el desván donde el sol se derramaba por las grietas, pintando barras doradas sobre el heno. Miriam se tumbó boca arriba, mirando telarañas tendidas como collares de plata. Solía pensar que los graneros eran solo para hombres. Luego me di cuenta de que los hombres solo piensan que todo les pertenece. Nettie rió, suave y apologética. Rachel no dijo nada, brazos alrededor de las rodillas, observando el viento tirar suavemente de los álamos afuera. Frank subió la escalera último, un plato de pan de maíz en una mano, 3 tazas de suero de leche en la otra. Las puso sin ceremonia. Miriam sonrió. ¿Siempre alimentas a tus trabajadores? Frank se sentó contra la pared, ojos entrecerrados. Solo a los que aparecen. Eso arrancó una risa real de las 3. Y pilló a Frank desprevenido. Qué rico sonaba. Qué repentino. Le soltó algo dentro del pecho. Algo que no había echado de menos hasta ahora. No sabía si sentirse agradecido o asustado. ¿Alguna vez has estado casado, señor Warner? Preguntó Nettie, voz ligera como pluma. Frank no respondió. Solo tomó un largo sorbo de suero, ojos fijos en los campos. Rachel carraspeó. No tienes que contarnos. Él dejó la taza con cuidado. Una vez, dijo, casi. Casi. El silencio cayó. No pesado, solo respetuoso. Miriam se movió, apoyándose en un codo. ¿Te rompió el corazón o las manos? Frank miró su antebrazo cicatrizado. Solo mis planes. Eso fue todo lo que ofreció. Rachel lo estudió con esa misma expresión indescifrable como alguien contando postes de cerca en la oscuridad. No insistió. En cambio, le pasó su taza para que la rellenara. ¿Alguna vez has dejado esta tierra? Preguntó. Frank llenó su taza. No desde que murió mi padre. ¿Y antes? Antes no veía el punto. Nettie levantó la vista. ¿No te sientes solo? Frank dudó. Hay soledad con gente. Luego está solo el silencio. Prefiero el segundo. La frente de Rachel se arrugó. Conocemos ese tipo de silencio. Miriam resopló. Habla por ti. Pero ni siquiera ella sonó segura. La tarde trajo calor largo y sombra sobre el pasto. Abajo junto al arroyo, el ganado pastaba, su movimiento lento como respiración. En el granero,
Rachel se quedó atrás mientras sus hermanas fueron a recoger menta silvestre cerca del agua. Pasó la mano por la madera gastada del establo, dedos arrastrándose sobre las viejas iniciales talladas cerca de la esquina. B y S. ¿Fue ella quien lo talló? Preguntó Rachel. Él miró. Quería prueba de que existíamos. Rachel asintió. Siempre queremos eso. No significa que lo consigamos. Frank caminó hacia ella despacio. Vinisteis aquí sin nada. Rachel se encogió de hombros. Vinimos con nosotras mismas. Eso no es nada. Él la estudió, hombros orgullosos incluso bajo la fatiga. La curva de su mandíbula firme contra el trabajo del día. Hablan de vosotras en el pueblo, dijo, voz pareja. Ella no parpadeó. Siempre lo hacen. No preguntó qué decían. Ya lo sabía. 3 hermanas viviendo solas al borde del pueblo. Sin maridos, sin padres, una demasiado hermosa, una demasiado ruidosa, una demasiado suave. Los hombres juzgaban lo que no podían entender. Que hablen, dijo Rachel al fin. Sus bocas no pueden tocarnos aquí. Frank tomó eso como un hombre que oye en un idioma que había olvidado. No sonrió, pero su voz cuando llegó fue casi tierna. ¿Queréis las llaves del granero? Venid antes. Las necesitaréis. Rachel parpadeó. ¿Confías en nosotras con llaves? Confío en Fern, dijo, alejándose. Más tarde esa tarde, después del ordeño y la alimentación y el cepillado de caballos, Rachel encontró a Frank arreglando una bisagra suelta en la puerta del granero. Sus manos se movían firmes, seguras, pero sus ojos estaban lejos. Se quedó a su lado, sin hablar un momento. Dijeron tu nombre como si fuera algo sucio, murmuró. Frank clavó el clavo más profundo, hombros tensos. Un hombre vive solo demasiado tiempo, la gente olvida de qué está hecho. Rachel cruzó los brazos. ¿Y si nunca lo supieron en primer lugar? Él la miró. Entonces es su vergüenza. Rachel se apoyó en el poste. ¿Alguna vez has dejado esto? Frank negó con la cabeza. Esta tierra es todo lo que he conocido. Mi padre murió aquí. Mi madre enterrada en el campo de atrás. ¿Y antes de estar solo? Dudó. El clavo se dobló bajo su martillo. Se llamaba Susana, dijo. Dijo que sí. Luego se fue antes de que se cosiera el vestido. Rachel lo observó en silencio. ¿Por qué? Frank no encontró sus ojos. Dijo que no estaba hecho para ser gentil. La voz de Rachel se volvió baja. Se equivocó. Esa noche las chicas no durmieron en su choza alquilada cerca del borde del pueblo. El viento aullaba demasiado fuerte, la puerta crujía demasiado, y cada sombra parecía una lengua chismorreando detrás de una cortina. Frank abrió la casa de huéspedes. Camas preparadas con mantas de lana. Dejó una linterna encendida baja. No quiero habladurías, murmuró. Miriam sonrió. Entonces inventarán algo peor. Frank parecía cansado. No por trabajo, sino por el peso de ser malentendido. Hablarán de todos modos, dijo. Nettie encendió la linterna. Entonces que hablen. Rachel se quedó en la puerta última, mirando el horizonte donde la luna se hundía baja sobre la hierba. Piensan que buscamos algo, dijo. Frank respondió desde dentro. ¿No es así? Ella se volvió hacia él. No. No de ti, al menos. En el granero a la mañana siguiente, Nettie encontró una ternera muerta, nacida muerta, demasiado pequeña, demasiado pronto. Se derrumbó junto a ella, lágrimas surcando su rostro mientras sostenía la cabeza inerte en su regazo. Frank la encontró allí, el sol filtrándose por las rendijas en rayas doradas. No habló. Solo se arrodilló a su lado, manos enormes inciertas, luego lentamente tocó su hombro. Debería haberlo sabido, susurró ella. Debería haber comprobado. Debería haber estado. No es tu culpa, dijo Frank. Ella negó con la cabeza. Todo lo que toco. No,
dijo él otra vez, más firme. No todo lo que muere significa que fallamos. Nettie se inclinó hacia él. No del todo, solo lo suficiente para llorar sin vergüenza. Frank se quedó, manos descansando en la paja, ojos en la diminuta criatura que nunca tuvo su primer aliento. Desde la ventana de la casa, Rachel los observó. Vio a un hombre que una vez retrocedía ante las mujeres ahora ofrecer refugio al dolor. Y en el pueblo, Ephraim Knox se servía café y susurraba a la viuda de al lado. Las está guardando ahora. Abrazó a una esta mañana como si ya fueran suyas. Al anochecer, los susurros habían crecido dientes. Frank no habló de ello. No esa noche. Pero cuando Rachel le llevó la cena y le tendió un plato, sus manos se tocaron. Él no se apartó. Ella no habló. Y en algún lugar entre ellos, algo valiente y callado comenzó a elevarse, como una tormenta viniendo, no con truenos, sino con un largo y doloroso silencio. Afuera, el viento cambió, y 3 jinetes regresaron al pueblo con la boca llena de veneno. La pradera escuchó, la tierra contuvo el aliento, y la cerca alrededor del corazón de Warner crujió. La noche era cálida y sin viento, pero Frank no podía dormir. La cabaña crujía a su alrededor, madera suspirando como costillas de viejo, tablones enfriándose bajo la luz de la luna. Un chotacabras gritó cerca del borde del arroyo, el sonido agudo contra la quietud. Se sentó en la mecedora junto a la ventana abierta, una taza de café largo tiempo fría en las manos. Afuera el pasto estaba plateado y silencioso. El ganado estaba recogido cerca de los árboles. La línea de la cerca, millas de ella, se alzaba como una oración susurrada en alambre de púas y postes de cedro. Y sin embargo algo dentro de él se erizaba. Habían pasado 3 días desde que llegaron los jinetes. 3 días desde que Nettie enterró a la ternera nacida muerta con sus propias manos desnudas y lloró en el hombro de Frank sin vergüenza. Desde que Rachel lo miró como si fuera un hombre que valía algo. Desde que Miriam bromeaba menos y lo observaba más. 3 días y el viento había cambiado. Se puso de pie, huesos doliendo por la quietud, y salió al porche. Había un olor, no humo, no podredumbre, algo más agudo, metálico, tierra húmeda, una clase de equivocación que los animales solían sentir antes de una tormenta. Luego llegó el mugido, profundo y pánico, flotando desde el pasto sur. Frank ya se movía antes de que el sonido terminara. Botas puestas, rifle al hombro, linterna encendida. Cuando llegó al campo, el sudor se le pegaba al cuello. Los vio. Ganado disperso por la hierba como canicas derramadas, algunos empujando hacia los árboles, otros girando con ojos salvajes. La cerca había sido cortada limpia, alambre colgando, poste arrancado de lado como un diente de la encía. Alguien había hecho esto con propósito. Se agachó bajo, dedos rozando las astillas, marcas de hacha, frescas, luego huellas, pesadas, con botas, más de un par. Detrás de él, la linterna de la casa parpadeó. Rachel corría descalza con su camisón, cabello volando. Miriam arrastraba cubos del pozo, maldiciendo como si lo dijera en serio. Nettie con una manta de lana empapada y echada sobre la espalda como armadura. Frank no gritó. No se congeló. Salió por la puerta, bajó del porche, cruzó el patio. El calor lo golpeó como un puño. Vio la puerta sur ya medio derrumbada. Vio el establo de Fern brillando con brasas, y corrió directo hacia él.